Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi apni khan bi sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Moi aji ki la video ani ase koile toh, ekta moi ke happen hua la etu koi dibo moi. Toh first toh apni khan ke bishi thanks di ase. Moi 6000 hobole ase, toh apni khan ke bishi thanks di ase. Etu piche te moi ke happen hua la toh hoile, kina happen hoise koile toh, moi last time moi la phone ena ase, moi la phone biya hoise, ena koina moi video dhalise. Moi la phone ke biya hoise aro moi camera khan lobole mon ase hoile poisa nai, phone lobole mon ase poisa nai. Moi etu la, moi la phone biya howa karne moi video toh bar bar anibole napare, ena la type te moi video banaise de. Toh moi video banaise, toh moi video bana sat sat moi ke phone kurise. Moi ke Hinu Vlogs pra moi ke phone kuri na koise, "Kile iman misa koi ase na?" Na ki ki kotha bishi koi ase toh moi ke. "Etu khan tak toh upload nokuribi," ena ki ki koi ase toh. Toh moi subscriber khan nimite koi dia la ase toh moi bi. Eneka moi la camera biya hoise toh etu video toh banabole napare na. Nohole toh bishi tension hoi na. Ki hoise? Ena na, kile upload nokore video toh, toh koina. Eneka moi ke bi bishi phone ahe toh, video toh upload kuri thakibi na, ena bishi manu koi thaki moi ke na. Toh moi etu nimite banaise de. Toh ena Hinu pra, tai nimite moi eku biya bi eku koa nai de. Hinu Vlogs koina ase. Moi description te tai la number bi, tai la link bi dhali dibo. Apni khan bi tate check out kuri sabi. Toh moi ke ena bishi koi ase tai. Toh moi nabanabo ne, nabanabo koina bhabna kuri ase. Hoile napare, bhabna kuri sai napare na. Etu pra bana la ase. Toh Hinu Vlogs apni bi sai ase koile, hosa ase na misa ase apni bi janibo. Aji toh moi ki hoise, kina ase, moi sob dikhai dibo. Moi la back camera bi biya hoise na, misa koa nishina hoi jai na. Aro ki ki khan na dikhai le toh. Toh apni ke moi camera kinaka biya hoise, itu la video te sai lobi de, itu la video te moi dikhai dibo. Aro Hinu Vlogs la YouTube channel tu itu ase. Kun ase apni khan bi jai na check out kuribi. Moi asol toh, moi toh dukia manu ase na, manu la dukan te kam kure, aro tate pra poisa olop olop kamabo, etu pra hi moi ki lage moi etu pra hi kini loi thakise de. Toh ena thakise aro baba khan ke bi demand kurile napare ena thaki toh. Toh etu karne moi video toh bar bar bi anibole napare, moi la busy na, aro banabo koile, banabole, video banabole toh bishi mon jai, moi hodai din dhalibole mon jai, ki misa kobo, hoile bi moi la camera biya hoise, etu karne moi video nadhala la. Ekbar front moi etia banai ase, etu bi front camera pra banai ase, utu din banai ase, etu bi front camera pra banai ase de. Front camera hi moi la camera toh bhal ase, piche la toh biya ase. Apna khan, manu bi kun ase, ki ase na dikhe. Etu karne moi etu ena la video banai na dhalise toh. Toh moi ke against kuri ase Hinu Vlogs. Toh apni bi sai ase koile na, morom pra etu video sai kena jani lobi de. Chalo, moi apni khan ke moi la camera kina biya hoise, moi apni khan ke dikhai dibo. Dikhise na? Moi la camera kina ase. Apni khan bi video te bi dikhi thakibo. Line, line tani, tani na ase na. Apni khan la phone pra nohoi de etu. Moi laga camera enaka biya hoise. Manu la face bi bhal pra nadikhe. Etu karne hi moi video nabanai. Bujise? Hinu. Etu karne moi video nabanai toh. Apni ki ki ena ena ase, ki ki moi ke phone kuri na koi ase na. Etu ase proof toh. Sai lobi, Hinu. Apni bi. Sai loise na? Etu ase de. Sai loise na? Moi la camera ena biya ase. Etu karne moi video nabanai toh. Manu la kotha sob te jhagara kurile toh blame nokuribi na. Moi bi apni khan nishina dhon manu thakise koile na, moi bi phone ekta tu kini le na moi bi banabole mon ase to video. Moi content bishi ase, bishi banabole pare moi na. Video khan bi bhal bhal halibole bi pare moi. Bhal bhal content bi anibole pare. Hoile bi camera eneka tu video kina banabo? Apni khan bi bhabna kuri sabi na. Apni khan la camera bhal ase na? Moi ki ki koi ase na apni? Apni khan la camera bhal ase to, apni khan bhal para upload kuribi na. Moikhan ekta kokai bhai mili kena thakibo to. Alag manu ke koa la nohoi de. Hinu ke koa la ase moi etu. Hinu Vlogs. Screen te bi moi dhali dina ase. Misa mishi. Chalo, thik ase. Moi la mood bia hoise. Etu karne moi rukhi rukhi napara karne moi etu video bana la ase de. To viewers khan, apni khan bi moi ke hate nukuri na, moi ke ena bia bhabna para nukuri na, apni khan bi etu video saise. To moi la camera kina ase apni khan bi jani loise. To chalo, enaka support kuri thakibi. Moi video nala ani thakibo. To apni khan morom para moi ke support kuri thakibi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Ena eku nai. Kitiaba to hoi thake, eku nai. Chalo, bye bye.